1290, 41 1290 44, d usiwel amenzu. Allo, ṣbaḥ lxir. Allo, ṣbaḥ lxir. Axir, axir a weltma. Allo, ṣbaḥ fell-awen. Isem-im a weltma? Suhila Knaqa. Suhila. Labas, tanemmirt a Suhila. Seqsi-yi. Aseqsi-inu, bon, qqareɣ di lycée. Ttɛassa-yi-k yiwen, d azelyan. Ttɛassa-yi, mbeɛd nekk faqeɣ, à l'époque, ccɣel lhiɣ d leqraya, oui, tout. Akken i nkemmel akken, mi d RTT, mi d yettɛassa, xaṭer mi d RTT yettɛassa, tura neqḍa s axxam, et tout, mbeɛd ccɣel ur yesɛi ara. Mbeɛd mi nekk inu, ala, commencé mi d-ruḥen yexḍaben, ccɣel akken i nexḍa yettɛassa, ccɣel n gma, yettenḍar-iyi, yettḥeṭṭaḍ-iyi, akka yesɣar-iyi, tellement la baba ulac-it, yemma divorcée, ccɣel amzun akken d gma meqqran. Ama tura ccɣel mbeɛd ẓriɣ ara la wacu tekcem lɛic deg lɣasu. Ma yeɣra, ɛla kulli ḥal, nekk ɣriɣ, ttẓallaɣ, lḥemdulillah, yeɛni. Tura lmuckil kan, mi ṣebḥen axḍaben, ttaraɣ. Aseqsi-m d acu-t a Suhila? Aseqsi tacerɛit d annect-agi. Ccɣel, est-ce que ad terǧu neɣ amek? Tama acḥal ayagi, tura, bac neqqar di lycée, nekk aql-i ɣer 31 sna, ur ẓriɣ ara. Fehment aseqsi. Tanemmirt a Suhila, teqqareḍ ṣṣebi fell-ak s ttawil n ṛṛadyu. Allo. Ur ḥsiɣ ara d ttawil akken tilifun ass-agi ɣer akka. Allo. Muḥend, azul, ṣbaḥ lxir, ṣbaḥ lxir a Muḥend. Ah, talwit tameqqrant s tedwilin akka txeddem akka. Tanemmirt, tanemmirt a Muḥend i kenwi. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix f kra isteqsiyen, parce que sɛiɣ aṭas isteqsiyen, bɣiɣ ad steqsiɣ kra. Ruḥ kan yiwet yiwet, ruḥ seg anebdu s umezwaru. Win yettdawen, zeɛma, win itetten tilisa n waluḍ. Amek? Neɣ win itetten zeɛma tilisa n waluḍ. Zeɛma yesɛa walbeɛḍ, iruḥ-d walbeɛḍ, yettess tilisa-nni-ines. Daɣen win ileḥḥun s rrecwa, zeɛma win ileḥḥun s rrecwa s wudem, win ileḥḥun s lpisto, est-ce que yelha neɣ ala, est-ce que yelha neɣ diri? Sɛiɣ daɣen aseqsi nniḍen, win yettdawan s ccer i lɛebd nniḍen, zeɛma ixeddem-as walbeɛḍ lmal i lɛebd nniḍen, yettdawa s ccer, est-ce que meqbel Rebbi neɣ ala? Dɛu-yas s ccer. Amek? Fehment iseqsiyen-ik a Muḥend. Ah, d'accord. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Qqim-d akka yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Asiwel nniḍen. Allo, ṣbaḥ lxir a weltma. Allo, xir fell-awen. Merḥba yes-m a weltma, seqsi. Allah yesselmek, bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, bon, Remḍan-nni n ilindi. Lliɣ enceinte, umbeɛd ččiɣ kra n wussan. C'est-à-dire, ur zmireɣ ara ad ten-ẓeṭṭeɣ, ččiɣ kra n wussan. Umbeɛd yewweḍ-d Remḍan n ilindi, ur ten-rriɣ ara, parce que lliɣ ssuṭuḍeɣ. Alors, donc, armi iɛedda Remḍan n ilindi i ten-rriɣ. C'est-à-dire, tura dayen rriɣ-ten. Donc, bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que tiririt-nni kan ad ten-rreɣ ad ten-uẓumeɣ, neɣ ilaq ad ṣeddqeɣ fell-asen. La deuxième question, c'est-à-dire الفوائد الربوية, les intérêts bancaires, est-ce que yeǧǧuz ad sen-tefkeḍ i yimawlan-ik, i baba-k neɣ i yemma-k, c'est-à-dire ur ttɛicin ara yid-k, zeɛma ur d-qeṭṭun ara s axxam, neɣ lḥaǧa ur teṭṭef ara keččini deg-sen, est-ce que yeǧǧuz ad sen-tefkeḍ? Sachant ur sen-teqqareḍ ara belli c'est des intérêts bancaires, mais est-ce que yeǧǧuz ad sen-tefkeḍ i yimawlan-ik? Voilà, يعطيكم الصحة. Tanemmirt, tanemmirt a weltma, ruḥ di lehna. Aseqsi nniḍen, dima ulac 26 12 90 41, 12 90 44. Muḥend. Muḥend, azul. Allo? Axir a gma. Axir a gma. Mselxir a weltma. Merḥba yes-k, aseqsi-ik. Kini sɛiɣ lmacakil da, ur tt-id-hedreɣ, i tefhem, ɛla ḥsab n ddin. Aha, ulac uɣilif. Nesɛa lǧameɛ, tebna taddart. Umbeɛd bɣan ad bnun axxam i ccix. Ḍelben-iyi-d ad sen-fkeɣ akal. Nniɣ-as nekk akal-agi bɣiɣ ad t-id-fkeɣ, ama lamma yehda-ken Rebbi lɛalamin, ilaq mačči kan i ṣṣḥab lǧameɛ i d-fkeɣ, ilaq ad teɛlem taddart kamel. Ass azekka ad ken-id-yal lmacakel. Nutni nnan-ak ad xedmen kan ṛṛay-nneɣ, bima teɛlem taddart, ad d-tefkeḍ l'association kan lǧameɛ, ṣṣḥab n lǧameɛ, i d-kibni lǧameɛ. Nniɣ-as nekk akkagi ur zmireɣ ara ad d-fkeɣ, tura ma bɣiɣ ad d-fkeɣ, ad taddart kamel ilaq ad teɛlem. Ad nciwer ṭṭemman, ad nciwer imɣaren, ad d-tefk Rebbi ara saɛdi. Bɣiɣ ad d-tefkem ṛṛay-nwen kunwi. Bqa ɛla xir wala. Tanemmirt a gma Muḥend, qqim-d akka yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Aseqsi nniḍen, dima s isawal-nwen. Rabaḥ, Salam ɛlikum, ad ken-iɛin Rebbi ɣef ddin i txeddmem. Tanemmirt a gma, aseqsi-ik? Aseqsi-iw, ad ken-seqsiɣ, nekkini sɛiɣ arraw-inu. Mbeɛd 15 n sna, ǧǧan-iyi ur ttasen ara ɣur-i. 15 n sna. Nekk ur ttwaliɣ ara, d aderɣal Allah ɣaleb. Nekkini ḥermeɣ belli ma mmuteɣ ur ẓerren ara, yeɛni acu la d-yini ccreɛ-agi. Nekkini ḥermeɣ-ten, ma mmuteɣ xaṭi ur ttwalin ara. D aya kan am d-iniɣ, ad ken-iɛin Rebbi. Tanemmirt a gma. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, qqim did-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Asiwel nniḍen. Ǧaziya, azul. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Merḥba yes-m a Ǧaziya, seqsi-yi. Aseqsi amezwaru, ma qqareɣ di lmaṣḥaf. Umbeɛd ad sleɣ i ccix yedden. Umbeɛd ḥebseɣ deg lqiraat n lmaṣḥaf. Umbeɛd ad d-iniɣ amek i d-yeqqar ccix, ttɛawadeɣ amek i d-yeqqar ccix. Umbeɛd mi yekfa ad kemmleɣ lqiraat n Lqur'an-nni. Ma normal akken ad ḥebseɣ deg lqiraat n Lqur'an neɣ amek? La question tis snat, ɣef winat, ma ttṣeddiqeɣ, tura tira ara tafeḍ, ɣef wayeg ad tṣeddqeḍ, irkelli ɣur-neɣ, tira anda tafeḍ. Mbeɛd ttṣeddiqeɣ, tella l'association n diabétiques, ttṣeddiqeɣ ɣur-sen, ma normal neɣ xaṭi. Anu, la question wis tlata. Sɛiɣ weltma enceinte, umbeɛd lḥawaǧib-nnes neṭwen-as irkelli. Neṭwen-as irkelli, après tura nettat ur tettnemmiṣ ara. Mi tura neṭwen-as irkelli, umbeɛd tettdisinihen. Ma normal neɣ xaṭi? La question tis rebɛa, des fois ma kecmeɣ win, la douche, irkelli, akka ttṣebbiḥeɣ, steɣfireɣ, ma normal neɣ xaṭi? Tanemmirt a weltma, tanemmirt. Mubaraka, ncallah. Tanemmirt ula d kemm. Ad neɛreḍ ad nerr ɣef iseqsiyen. Neɣ yella usiwel, yella usiwel nniḍen. Linda. Alo, lxir. Lxir, weltma. Aseqsi-m a Linda. Alo. Anɛam a Linda, nsell-am-d. Lxir fell-awen. Xir, lɛafiya, xir. Anɛam. Merḥba yes-m. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, aql-ikem srid? Sɛiɣ wergaz-iw, Allah yeɛqel. Ṣurdin. Après, imiren asmi uqbel ad yemmet, yeḥwiǧ-itt. Amek? Akk akudet, irkelli. Après, imiren yessufeɣ-d, ṣafi acḥal ad t-ixelleṣ, irkelli ma tebru, après yemmut umɣar-nni. Yemmut umɣar-nni, ṣafi bɣiɣ ad iyi-d-tini ma yella, ṣafi ḥellben idrimen-agi, ad ten-nečč, ad ten-nṣerref, irkelli neɣ xaṭi. Ur nefhim ara aseqsi, ɛawed kan aseqsi-m a weltma. Ṣafi, tamɣart-agi-inu tɛawed axxam. Tamɣart-im? Imiren yemmut umɣar-nni, ih. Yemmut umɣar-nni, yeḥwiǧ-itt, mecɛa akudet. Ṣafi, swayes ad t-ixelleṣ, ma tebru. Imiren yemmut umɣar-nni, donc wagi texdem ayen at lekwaɣeḍ, tettaɣ apansiyunis. Bɣiɣ ad iyi-d-yini ccix ma yella ṣafi ḥellben idrimen-is, ad ten-nečč, ad ten-nṣerref, neɣ xaṭi. Yerna ma tafat-agi ṣafi nesɛa ṭṭlaba, ur kulli ma yella, mačči, xas ṣafi idrimen-agi ṭṭlaba-nni n walad. Ḥmed, aseqsi-m a weltma, tanemmirt tameqqrant. Rǧu ad m-d-rnuɣ wayeḍ. Aru-d wis. Daɣen, ad bɣiɣ ad kem-id-sseqsiɣ daɣen ɣef tẓallit. Ɣef tẓallit, ṣafi, d amuḍin, mi tafat-agi ṣafi ad ttẓallaɣ, ma s-dɛuɣ, ur kulli ma yella, ṣafi, ad awḍen. Ncallah, ncallah, a yemma. Ncallah ad awḍen. Tanemmirt tameqqrant. Daɣen, ad ccix ay d-yesteqsi akka, ay d-yesteqsi akka, aǧǧ anda weltma-agi. Ruḥ. Alo. Anɛam a weltma. Maɛlic a ccix, dɛu-yi ciṭuḥ ass-agi n lǧemɛa, i leɛnaya-k, nekkini d tagujilt. Ncallah. Ma tqelliqeɣ xilla, yernu sɛiɣ zzher, ttasen-d ar ɣur-i tagi mi d-tuɣalen ara, kullu. Ncallah, ad d-ifk Rebbi lmektub, ncallah. Ncallah. Ncallah, ad d-ifk Rebbi lxir, ncallah. Ncallah, barakallahu fikum, Rebbi iɛawen-ken. Tanemmirt a weltma, tanemmirt. Ad neɛreḍ ad nerr ɣef iseqsiyen i d-neṭṭef, aytmaten-nneɣ, weltma-tneɣ i d-yessiwlen deg uḥric-agi amenzu. Gma-tneɣ, Ccix Suhila i d-yessiwlen, tenna-k tetteddu deg yiwen n uqcic simi tella di lycée. Tenna-k tura tesɛa 31 sna di leɛmer-is, meqqret, D'après ayen i fehmeɣ a ccix, yettaf-as tisebbiwin, yak, ma ad kemmleɣ yid-s, ad rǧuɣ, neɣ amek ad xedmeɣ? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله، الجمعة المباركة. إن شاء الله ad d-yawi lxir i tmurt-nneɣ, i yinselmen merra anda ma llan. Ncallah, ad ibarek Rebbi deg wussan-agi-nneɣ, ncallah, di dderya, di twaculin irkelli, ncallah, wid i yettḥessisen i tedwilt-agi, u ad neckeṛ wigad i ibedden fell-as. Tamezwarut, aseqsi n Suhila n Mɛatqa, aseqsi-ines, yeɛni, yeɛna-d, icudd-d ar, yeɛni, lxuṭuba. Yeɛni win yexḍeb-itt-id seg wasmi tella, rubbama di lycée yeɣran akken, tura, tettwali balak d winna i ilaqen, wakken ad texdem yid-s axxam. Wagi d ayen, yeɛni leḥlal, ka tettwali-t d nnṣib-is n leḥlal. Tura tewweḍ 30 iseggasen di leɛmer-is, ttasen-d, yeɛni, inexḍaben i wakken ad tt-xeḍben. Netta tura tettarra-ten ɛla ḥsab amek i nefhem akka, tettraǧu wagi i wakken d-ikemmel, netta rubbama ur d-yusi ara, ur d-yuẓa ara. Tura, nekkni d awelleh dagi, xaṭer tamsalt am tagi d tamsalt kul yiwen ad iwali ayen yeffɣen fell-as, ayen, yeɛni, umi neqqar lmaṣlaḥa, ayen i t-isuɛden. Ur nezmir ara ad s-nini rǧu wagi, abadan. Ilaq tamsalt-agi ad nẓer ɣef ayɣer, matalan, ur d-ikemmel ara wagi, hal tara yella wugur, balak netta yesɛa anda iruḥ anda nniḍen, balak, ur nezmir ara ad nefk akkagi syagi, ad terǧu. Ilaq nettat ay iwalin ayen i tt-isuɛden, ayen yeffɣen fell-as, xaṭer zzwaǧ yettili, ma tili teqcict mecṭuḥet, timɣur akkagi, ad ttneqqasen inexḍaben, wagi d ayen, yeɛni, yellan. F annect-agi ad tesruḥu lmeṣlaḥa, lmenfɛa n zzwaǧ-agi. Zzwaǧ ilaq yiwen ma ad d-yas lmektub-ines, ur ilaq ara ad yernu ad yeṭṭef, ad icudd, wagi di ccṛeɛ n Ṛebbi, ad icudd deg yiwen, xaṭer wagi d lmektub n Ṛebbi subḥanu. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, acu d-yenna deg wannect-agi? إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. Ma yella yusa-d lɛebd, tehḍeṛ yid-s, twalaḍ yesɛa laxlaq, yesɛa ddin, yesɛa akka, tessneḍ cwiya, tessneḍ, mačči obligé tessneḍ annect-agi, wagi aṭas, yeqqim aṭas, ilaq ad d-itqeddem, imma ad d-itqeddem i wakken ad tkemmel, imma ma yella yusa-d yiwen yesɛa akk ccuruṭ, nekk ttwaliɣ ur ttraǧuɣ ara yiwen nniḍen, arama kan ma yella win ad d-yasen, wis sin-agi, amezwaru-nni yenna-yas aql-i ad d-aseɣ, yefka-yas lweɛd, yefka-yas kada, dinna lɛulama qqaren-d ccɣel yeɛtada cwiya. Voilà, hada huwa. Ad d-itqeddem, ma yetqeddim ara, win i d-yusan mbeɛd, Allahumma barik, ur tettɣimi ara akkagi teqcict, arama ad tuɣal di nndama, taweḍ ara, rubbama, un certain âge, tuɣal ad teqqar ya layta, tuɣal di ta'assuf-nni, tesḥassaf ɣef ayɣer ur teqbil ara yiwen d-yusan s tfamilt kada. Wagi d awelleh-nneɣ nekkni. Tkad mliḥ ad twali amek ad textir. Aseqsi wis sin a ccix, gma-tneɣ Muḥend i d-yefkan tlata iseqsiyen, ma fehmeɣ aseqsi amenzu a ccix, nna-k ad d-tawi ssilisa n wallaɣ, akka. Aseqsi-agi. Nekkini, yeɛni, fehmeɣ-t d tilisa, nekkini fehmeɣ-t win yettawin, rubbama yaxud tilisa, tilisa fehmeɣ-t nekkini d ccibr, yeɛni, akal neɣ tilisa, yeɛni, akka fehmeɣ, ma yella mačči akkagi, ad d-nernu ad d-iɛawed ɣef useqsi-agi. Voilà, c'est-à-dire tilisa n yiwen, yeɛni yiwen yesɛa akal, ad tẓaẓeḍ, tẓaẓeḍ, ad s-yaker ciṭuḥ, kada. Wagi, neẓra nekkni, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, di yiwen n lḥadit, yeqqar-d win ay yawin tardast, cibran min l-ard, yuker-it i lǧar-is, ur yesɛi ara, yeɛni lbayina lǧar-ines, wagi yeẓra anda i yuɣal akal-is, yewwi-yas, yeɛni cwiya, ma yella d tardast, yeɛni kra isantimen kan, ini-k طوقه الله يوم القيامة به. Ṛebbi sebḥanu, yeɛni, ma d-iniɣ, ad t-iḍewwer s-yes, ad t-icudd, ad t-iɛdeb d leɛtab, yeɛni, ar imusnawen d leɛtab ameqqran, ad t-iɛaqeb s-yes, axaṭer yewwi lḥaram. U lḥaram-agi yewwi d lḥaram ameqqran, lɛulama, هو كبيرة من الكبائر, mačči d lḥaǧa amecṭuḥ, surtout lqaɛa. U aṭas n laḥadit i yellan akka, ula tiqsiḍin yeḍran akkagi, am yiwwas yiwet taǧaret n yiwen uṣaḥabi, aṣaḥabi-agi yella yella mujab ddeɛwa, yedɛa-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d ṣṣaḥabi, d ṣṣaleḥ, yesɛa yeɛni liman, yesɛa, yenna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, keččini ma tedɛiḍ, ad k-d-istajeb Ṛebbi. Yesɛa yiwet tǧaret akkenni, tewwi-yas cwiya si lqaɛa, si lqaɛa-ines. Yenna-yas, atan ma yella wagi d lḥeqq-im, yak akka, atan tewwiḍ. Ma yella mačči d lḥeqq-im, ncallah Ṛebbi ad kem-ineɣ deg umkan-agi. Ibayen-ak temmut deg umkan-nni anda tesɛa lbir, ad tekrez, texdem-d akka lbir. Ben, deg yiḍ teɣli ar daxel, temmut daxel. Axaṭer tewwi ayen mačči ines. U Ṛebbi sebḥanu yestajeb-d ddeɛwa n wagi, axaṭer yettwaḍlem, yewwi ayen mačči d ayla-s. Di temsal am tigad-agi, ilaq ad yexdem mliḥ, ad yerr mliḥ aḍar, axaṭer acḥal ad tawiḍ ma truḥeḍ sagi, si ddunit-agi, ad tawiḍ ala kra isantimen. Lqaɛa-agi akk ad takreḍ, ur tt-tettawiḍ ara yid-k. Ad tawiḍ ala lefɛayel-inek, ad tawiḍ lxedmat-inek, ad tawiḍ taẓallit, ṣṣadaqa. Remḍan tuẓameḍ, d ayen yelhan ad tawiḍ, mačči d akal ad tawiḍ. Qqaren-ak akal d netta i k-iččen, mačči d keččini ad t-iččen. Akka i qqaren Leqbayel zik, qqaren-ak d akal netta i k-iččen, mačči keččini ad t-iččen. F annect-agi yiwen ad yerr aḍar deg wannect-agi. Leḥram ma yella tewwiḍ ayen mačči d ayla-k, ḥram ma yella tezzuzeḍ tilisa, d lkabira, d lɛadab, d lɛiqab yawm lqiyama. Au contraire, ilaq ad tettaǧǧaḍ, amek i qqaren akkagi, win yeǧǧan yenǧa. Deg wannect-agi ilaq ad teǧǧeḍ cwiya si lḥeqq-ik. Maɛlic, ma yella d lǧar, ma yella d, yeɛni, gar twaculin akka, i wakken ad d-tafeḍ, yeɛni, ad teqqim tagmat, ad teqqim ṛṛaḥim, ad teqqim ṣṣila, ad qqimen aṭas n, yeɛni, tigejda n ddin neɣ n tnaṣlit, ad qqiment. Aseqsi wis sin i d-yefka ccix, nni ɣef ṛṛecwa. Ṛṛecwa ilaq ad nefhem acu-tt. Ṛṛecwa d taɣeḍ yiwen s udrim. D tajɛalt. Tajɛalt-agi ad taɣeḍ yiwen, ad tekkseḍ yiwen lḥeqq-is s idrimen, ad truḥeḍ ad d-tawiḍ ayen mačči d ayla-k s idrimen, ad truḥeḍ ad tawiḍ amkan mačči d amkan-ik s idrimen, s tɣawsiwin, yeɛni d tajɛalt, tagi meqqar tajɛalt bac ad nefhem. Ad tawiḍ ayen mačči d ayla-k. Mačči d ayla-k s tejɛalt. Wagi ḥram, min lkabair, d taberkant nniḍen, tberkanin, anda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: لعن الله الراشي والمرتشي والساعي بينهما. Yeɛni, win yettawin gar-asen. Win yettawin gar-asen, i wakken ad, nɛam, ad yekcem wa, neɣ ad yerr wa, neɣ ad yekkes wa, neɣ kada. Wagi irkelli Ṛebbi ilɛen-it, axaṭer d ḍḍulm, wagi d ḍḍulm, win iḍelmen yiwen, yekkes-as lḥeqq-is, azekka d ṭṭlam, الظلم ظلمات يوم القيامة. D lḥaǧa, yeɛni, ay yilin di times, azekka ad k-isekcem Ṛebbi, anda ur tettwaliḍ ara ula d afus-ik. لو أخرج يده لم يكد يراها، ومن لم يجعل له الله نور فما له من نور. Akka i d-iqqar Ṛebbi di surat Nnur. Yeɛni, qqaren-d belli win ur yesɛi ara Ṛebbi tafat, ur yesɛi ara tafat. U ma yella yiwen yeḍlem, Ṛebbi ad s-ikkes tafat i wakken ad t-yerr di ṭṭlam, yawm lqiyama, f akka i d-iqqar: الظلم ظلمات يوم القيامة. Idan, ṛṛecwa, ilaq yiwen ur tt-ixeddem ara, ilaq ad yebɛed syes, ilaq ad yawi kan lḥeqq-is, azref-is kan, ad yečč kan lḥalal. Win is-yekdeb. Aseqsi wis tlata, ccix, yenna-k-d win ideɛɛun cceṛ akka. Yenna-d win yettdawin. Yeɛni yettdawin, ama d-tiniḍ yiwen ixdem-ak cceṛ, kečč ad txedmeḍ cceṛ i wakken ad terreḍ cceṛ-nni-ines. Ama d-tiniḍ ad tesxedmeḍ ayen iḥeṛṛem Ṛebbi sebḥanu, i wakken ad tawḍeḍ ar lebɣi-k. Ama d ddwa, ama yiwen iḍlem-ik, ama akka, yeɛni, yenna-d adawi s cceṛ, neɣ nekk kif fehmeɣ-t, balak s ssiḥr, balak s, yeɛni, s ccɛwada. Nekkni tura tella une règle deg wannect-agi. La règle-agi, acu s win yebɣa ad d-iseqsi fell-as, la règle, lqaɛida, tkeččem deg yiwen n lsas, belli ma tili tebɣiḍ ad tawḍeḍ ar yiwen n lebɣi-k yelhan. Qqaren-ak, ilaq ad tili abrid ay yessawaḍen ar wannect-nni d leḥlal. Ur tessexdameḍ ara abrid n leḥram. Ilaq ad tesxedmeḍ abrid n leḥlal i wakken ad tawḍeḍ ar yiwet tɣawsa n leḥlal. Qqaren-ak, الغاية لا تبرر الوسيلة di ddin ar ɣur-neɣ. الغاية لا تبرر الوسيلة. Amek tella lɣaya-inek, iswi-inek, le but-inek yella noble, c'est une, yeɛni, amek i qqaren, lḥaǧa yelhan, ilaq ad yili abrid-nni yessawaḍen ar tɣawsa-nni d lḥalal. Ɣef wacagi imusnawen qqaren, كل طريق يؤدي إلى الحرام فهو حرام. Yal abrid yettawin ar lḥaǧa rubbama ḥram, ḥram. Abrid-nni lfat ad t-id-tawiḍ leḥram, même ur tewwiḍeḍ ara ar tɣawsa-nni. Ɣef wannect-agi ur yeǧuz ara i wakken yiwen ad yessexdem cceṛ, i wakken ad yessexdem ccɛwada, i wakken ad yessexdem ssḥur, i wakken ad yessexdem ula ma yella, i wakken ad yerr cceṛ ɣef yiman-is, ur iǧuz ara. Usan-d ar Nnbi ucbiḥ, seqsan-t-id ɣef kra n tɣawsiwin i yellan ḥram, est-ce que ad dawin s-sen kada, yenna-yasen: ما جعل الله الدواء فيما حرمه. Ṛebbi leɛmer yerra ayen, yeɛni, d ddwa deg wayen i iḥerrem, xaṭer ma yella iḥerrem, ula ma yewwi-yak-d cwiya n ddwa, ad k-d-yawi lmaḍerra tameqqrant. Ɣef annect-agi, tagi c'est une règle. Ula asmi yebɣa Ṛebbi ad iḥerrem ccrab, ur d-yenni ara ulac ukli deg-s wala manfaɛa. Yenna-d: يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما منافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. Yefka-d munqar lmizan. Lmizan. Wagi s lmizan ilaq ad iwali yiwen. Merra merra lɛebd ad iwali s uqerruy-is akkagi, lameɛna tacerɛit ad twali mliḥ snat tɣiwsiwin, ad tent-tewzen, ad twali, mbeɛd ma tella lmaḍerra teɣleb lmeṣlaḥa, lmenfaɛa, ad tt-iḥerrem ccreɛ. Ma tella lmeṣlaḥa meqqret mliḥ, lmenfaɛa, ula ma tella cwiya n lmaḍerra, cwiya yis, ad tt-iḥellel. Am uberru, asmi t-id-iḥellel Ṛebbi, yeẓra yella deg cwiya n lmaḍerra. Walakin ma yella tewweḍ lmenfaɛa meqqret mliḥ, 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 Ṛebbi iǧewwez-it i wakken ad iḍru. Aseqsi nniḍen a ccix ad neṭṭef, weltma-tneɣ tenna-ak, Remḍan ilindi ur tečči a ccix, tečča kra n wussan, tella s tadist, tenna-ak, Remḍan i iɛeddan, tkemmel tečča-t xaṭer tella tessuṭṭuḍ llufan-is. Tenna-ak, rriɣ-t mi iɛedda Remḍan, terra kra n wussan. Tenna-ak mani d ayen i ilaqen kan ad xedmeɣ, neɣ ilaq ad tkemmel ad tṣeddeq? Tagi d tamsalt nehder-d fell-as di ddurt i iɛeddan, nenna-d belli tameṭṭut ma yella iɛedda useggas ur terra ara Remḍan, ssebba-ines tessuṭṭuḍ, ilaq ad tefdu, ad tefdu, ad ternu ad tefdu. Ur teɣram-it ara kan, ad teɣrem-it, ad ternu ad tefdu. Netta tefda, teɣrem-it, yak akka, wagi ur tefda ara. Idan, ilaq ad tessufeɣ lfidya. Acḥal ad tessufeɣ lfidya? Yeɛni, yiwen umeɣbun, yal ass yeɛni, i teɣrem. Ma yella xemsa, ad tessečč xemsa imeɣban. Masalan, a ccix, ayɣer ad tefdu? Axaṭer ar imusnawen qqaren-d belli tella tessuṭṭuḍ, tella tessuṭṭuḍ retard-nni, bien sûr. Ur terra ara uqbel, yeɛni, di lweqt-is. Di lweqt-is. Iɛedda, ad nawal aseggas fell-as. Yeɛni, nenna-d win ad t-yerren deg useggas-nni, wagi ulac fell-as. Ad teɣremeḍ kan. Lameɛna ma yella, yeɛni, iɛedda, u ssebba-ines, ad nwali ssebba-ines, ma ssebba-ines d ṣṣeḥḥa-inek, wagi ur tfedduḍ ara fell-as i d-nenna. Mi ma yella ssebba-ines d llufan, yeɛni lmeṣlaḥa tis snat, mačči lmeṣlaḥa-inek keččini, dagi ad tefduḍ ar Limam Malik. Imam Malik yeqqar-d ad tefduḍ. Ad ternuḍ, ad tessufɣeḍ idrimen fell-as, donc ad twali acḥal, chaque jour tezmer 5000, 6000, 7000, nekk ḥaǧa, yeɛni simple, simple, yeɛni ad ternu ma 5, ma 7 ayyam, ma. Tefka-d aseqsi wis sin a ccix, tenna-k les intérêts bancaires, tenna-k ma yeǧuz ad sen-tefk imawlan-is, xas akken imawlan-is ur ḥṣin ara belli les intérêts bancaires a ccix, ur zdiɣen ara yid-s, ur llin ara yid-s, mačči. Nebɣa ad nini les intérêts ad ten-tefk anda nniḍen xir. Tamezwarut, xaṭer wagi d lwaldin, xaṭer d lwaldin, ad sen-tefk afḍal s idrimen-is, ad sen-tefk zzakat, akkagi, ad sen-tefk ayen yeɛni yellan d lḥalal, ma ayen yellan d lḥaram, am les intérêts-agi, ar lɛulama imusnawen toujours neqqar-d belli ad ruḥen d'abord ar les intérêts généraux, yeɛni les intérêts généraux, yeɛni lmaṣaliḥ lɛamma, ama d iberdan, ama taddart tebɣa ad texdem taɣawsa akka, ama d lbir, ama d ɛawden ixxamen i kra akkagi, lumuṛ akkagi yellan i d-yettwaɛen ar lmaṣaliḥ lɛamma, surtout wigi d lwaldin, en plus ur sen-teqqar ara, yaxi ad ten-tefk anda nniḍen, mačči lwaldin. Lwaldin, yeɛni, ad sen-tefkeḍ ayen yellan d idrimen-ik, ayen yellan, yeɛni, d lḥalal, ayen i teččeḍ keččini, i wakken wagi mačči i wakken ad taweḍ, en plus mačči, atan wagi lfawaid akken ur ttawḍen ara, wagi axaṭer d tessizdigeḍ idrimen-ik, tessufɣeḍ, tekkseḍ, ur ttawḍen ara. Mačči d ṣṣadaqa. Mačči d ṣṣadaqa, abadan, mačči d ṣṣadaqa. Fac dagi lwaldin ad sen-tefkeḍ ayen yellan d lḥalal. Aseqsi nniḍen a ccix, gma-tneɣ Mḥend yebɣa ad iḥṣu acu d-yenna ddin di temsalt-agi, neɣ aɣbel-agi yesɛan. Yenna-yak di taddart bnan lǧameɛ, taddart i t-yebnan. Mbeɛd sin akkin bɣan ad bnun axxam i ccix, i ccix n lǧameɛ. Kul yiwen acu d-yefk, netta ssutren-as ad yefk akal i wakken ad bnun sufella-is axxam-agi n ccix. Yenna-yak a ccix, nekkni ḍelbeɣ-as-d, ilaq taddart ad teɛlem, d Ṛumi kul ad yeɛlem. Tamezwarut, ad d-necker aṭas Muḥend, axaṭer d win yebɣan ad yexdem ayen, yeɛni, llan xeddmen ṣṣuḥaba. ttaken kra n wakal i d-ittuɣalen ar lmenfaɛa n taddart, lmenfaɛa inselmen, lmenfaɛa, yeɛni, n ddin, ama d, lḥemdullah, akka i bnan akk leǧwameɛ di tuddar-agi n Leqbayel ukli, c'est grâce ar lɛibad iɛerḍiyen i d-ittaken, aṭas i nessen akka, ttaken-d akal, kul yiwen acu d-ittak, i wakken ad bedden ɣef ayen i walan belli yettawi-d lmenfaɛa i taddart. Muḥend-agi yesɛa nniya, annect-a tukan ad yexdem ṣṣadaqa lǧariya, ad yeqqim fell-as, yeɛni, ad ileḥḥu, ad tleḥḥu lḥasana, ula ma ad yemmet netta, lḥasana ad taweḍ s aẓekka-ines, ncallah. F annect-agi, ncallah, ur yessexṣar ara nniya-ines. Ama ugur-agi i d-yenna belli ad yefk cwiya n wakal i wakken ad bnun axxam i ccix, lameɛna ilaq ad tẓer akk taddart, mačči kan wigad ibedden ɣef lǧameɛ, mu neqqar luǧna ddiniya, akkagi i ilaq ad yexdem. Ilaq taddart ad tẓer wagi d ayla, yeɛni n lǧameɛ, i wakken ula d nutni ad ẓren wagi yuɣal i wayla, d ayla n lǧameɛ, i wakken ma d-awin ccix, yesɛa anda yili ccix-agi. Xas iruḥ ccix-nni ad yuɣal wayeḍ. Xas iruḥ ccix-nni ad yuɣal wayeḍ. Ẓran akk akkagi taddart. Wagi, ulac dinna fi yiwen ad yeffer annect-agi. Ur tteffer ara annect-agi. Au contraire, ilaq ad icawer ayen i iwala netta d awal lɛali, ad iqenneɛ wigad-agi ibedden ɣef lǧameɛ, belli nekkni daymen akkagi azekka ttwalin iɣeblan, et en plus, akkagi tleḥḥu di tmura n Leqbayel. Ur tezmireḍ ara ad dissocier, ad d-tekkseḍ, amek i uɣalen kra bɣan ad d-rren lǧameɛ weḥd-s, neɣ lǧameɛ bnan-t ama d limam, ama ttawin-t-id i wakken ad yili l'intérêt n taddart, i wakken ad yefru uguren ay yilin, i wakken ad yili d lmerǧeɛ, c'est une référence, c'est ça. Amek i txedmeḍ ḥaǧa ur ẓran ara taddart, ilaq ad tẓer taddart, ilaq taddart ad d-tefk afud, ad d-tefk, yeɛni, i wakken ad mlilen irkelli, u timlilit i daymen i d-ittawin lxir akk, yeɛni ameqqraḥan. Idan wigad nniḍen ilaqen ad d-uɣalen, ad d-inin ilaq taddart ad tẓer annect-agi. Gma-tneɣ Rabaḥ a ccix, yenna-ak yesɛa arraw-is 15 n sna-agi ur t-ẓuren ara, ur ruḥen ara ɣur-s a ccix. Nekkini d win yettwalin ara, nekk dɛiɣ-asen, ḥermeɣ-ten, ur ttwalin ara udem-iw asmi ad yemmet. Rabaḥ yesteqsa-d déjà, iɛedda yiwet ddurt akkenni si Leqṣer, yeɛni iban belli yennuɣ aṭas, yeɛni yeḥzen aṭas s temsalt-agi n warraw-is i t-iǧǧan. Netta ur yettwali ara, yeɛni yesɛa, Allah ibarek, n dderya, u d iseggasen aṭas i qqimen ur d-usan ara t-walin, 15 iseggasen, d leḥram annect-ilat, axaṭer wagi d agzam n ṛṛaḥim. Win igezmen ṛṛaḥim-agi, nenna-d Ṛebbi ad t-igzem. Ulac ṛṛaḥim iɣelben lwaldin. Xaṭer uqbel ad d-tebduḍ s weltma-k, neɣ s gma-k, neɣ s ɛemmi-k, neɣ s xalti-k, ad d-tebduḍ s lwaldin. Ṛṛaḥim s wacu tebda? Tebda s lwaldin. Nutni i d-iwwin wigad i k-ittilin. Ɣef annect-agi idammen akk imeqqraḥanen, ṛṛaḥim akk tameqqraḥant, d lwaldin. Wigad-agi ixedmen, d'abord nekkni ad nenṣeḥ wigad-agi, ilaq ad tuben Ṛebbi sebḥanu, ilaq ad steɣfren, ilaq ad d-uɣalen, ilaq ad ḍelben ssmaḥ s baba-tsen-agi uqbel baba-tsen ad yaweḍ ar ufus n Ṛebbi sebḥanu, axaṭer mbeɛd c'est trop tard. Mbeɛd ad tuɣaleḍ yeɛni di nndama. Ɣef annect-agi, nekkni acu s-nini wagi, netta yebɣa ad iḥrem ur t-ttwalin ara. Wagi, nekkni nenna-t-id aṭas iberdan, ça fait partie n lumuṛ ur yettqabal ara ddin. Xaṭer nekkni yiwen ma yeɣleḍ, ur nezmir ad s-nini ula d keččini rnu ɣleḍ. Keččini aql-ik tṣebreḍ, Ṛebbi sebḥanu ad k-iǧazi ɣef ṣṣber-agi. Lfet yeɛni ur ttasen ara ar ɣur-k, lfet ǧǧan-k, Ṛebbi sebḥanu netta i k-d-iɛewwḍen lajer ameqqraḥan. Ddunit-agi, on est des passagers, amek i s-yenna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, kun kɛabir sabil, ili-k am umsebrid di ddunit-agi, xaṭer ur tettɣimiḍ ara deg-s, ini-s ili-k am umsebrid, neɣ amek i s-yenna uṣaḥabi-nni, kaman istaḍalla taḥta ccajara, yeqqim ddaw n ccejra, mbeɛd yekker-d, yekfa, ikemmel abrid, abrid-is d laxert. Ɣef annect-agi, nekkni ur t-nettweṣṣa ara ad d-yini akka, ad t-nḥerrem, ula ma yella mmuteɣ. Tagi akkagi i xeddmen kra s zzɛaf-agi, s lumuṛ-agi i d-yettawin annect-agi, xaṭer wigad i iɣelḍen, s lḥaqiqa mačči netta i iɣelḍen, lakin wagi d leɣlaḍ nniḍen tani, tḥermeḍ yeɛni dderya-inek ur ttasen ara ar ɣur-k ma temmteḍ, ur k-ttwalin ara, tura ad d-ihdu Ṛebbi, ncallah, dderya-agi. Ur d-uɣalen ar baba-tagi s lxuṣuṣ, atan Ṛebbi yebdel-as, yeɛni amek i d-yusa di lḥadit, yewwi-as allen. Raṣaṣ n ḥabibatahu aw ḥabibatayhi, yeɛni tigad akk i iqerben ar ɣur-s allen-is, Ini-as عوضه بالجنة, Ṛebbi as-ifk lǧennet i yiwen am wagi. Yuɣal yettwali s nnur n Ṛebbi sebḥanu, s wul-is i yettwali, yiwen yettwali ara s wallen, yettwali s wacu yettwali, yettwali s wul-is, s nnur i yellan, s tafat yellan deg wul-is. Wagi, ncallah, Ṛebbi yesɛa laǧer aṭas, Ṛebbi sebḥanu. Aseqsi n weltma-tneɣ Ǧaziya, ccix, tenna-k qqareɣ taktabt Lqur'an, lmeṣḥef, tenna-k ma sliɣ i ccix ma yettedden ḥebseɣ, tenna-k ma yeǧuz aḥbas-agi ḥebseɣ neɣ xaṭi. Tamezwarut, yeɛni, tagi d ssunna. Tagi d ssunna. Kmileɣ, ttɛawadeɣ d acu i d-yeqqar. Beṣṣeḥ, tagi d ssunna. Mačči d tamsalt yeǧuz neɣ ur yeǧuz ara. D tamsalt n ssunna, ma tesleḍ i ladan, min ssunna, ad d-tɛawdeḍ acu d-yeqqar lmu'eddin. Ma yenna-d الله أكبر, din الله أكبر. Ma yenna-d أشهد أن لا إله إلا الله, din أشهد أن لا إله إلا الله. Ma d-yini حي على الصلاة, din لا حول ولا قوة إلا بالله. Yeɛni ad d-tettɛawadeḍ. Tagi d ssunna, ur tt-yexdim ara yiwen ur yesɛi ara ddnub. Ma yella ixdem-itt, yeɛni yeḥbes, la yeqqar awal n Ṛebbi sebḥanu, yeḥbes, maɛlic, tagi ilaq ad txedmeḍ, ad tḥebseḍ, ad tkemmleḍ akked lmu'eddin, mi yekfa ad d-tawiḍ ddeɛwa lmeɛrufa, n waṭas iberdan, mbeɛd ad d-tuɣaleḍ ad tkemmleḍ awal n Ṛebbi sebḥanu, aṭas i d-yeqqaren yelha ad d-tuɣaleḍ ad d-tiniḍ بسم الله الرحمن الرحيم qbel ad tebduḍ, u ad tkemmleḍ ayen i txeddem weltma-tneɣ, iṣeḥḥa yeɛni. Aseqsi wis sin i d-tefka dima weltma-tneɣ Ǧaziya, ccix, tenna-yak f ṣṣadaqa, tenna-yak imeɣban ur ttafeɣ ara anda taddart-is ahat neɣ anda tettili, tenna-yak xuṣṣen, tenna-yak ttakeɣ ṣṣadaqa-agi i yiwet tdukkla i iqeddcen akka, i yettemɛawanen imuḍan-agi i ihelken sskeṛ. Tenna-yak ma yeǧuz neɣ xaṭi? Yeǧuz, madam, yeɛni, medden yeɛni, l'association-agi meɛruf aṭas i ixuṣṣen ddwa, ddwa yeɣlay, mačči ad d-aɣen s ddwa irkelli, maɛlic, yeǧuz. Aseqsi nniḍen i d-tefka, tenna-k tesɛa weltma-s, tenna-k mi d-terba, tenna-k leḥwaǧeb-is, tenna-k neṭwen. Tenna-k neṭwen, mbeɛd tdisina-ten ccix, tenna-k ma yeǧuz neɣ xaṭi. Ih, dagi yeǧuz, axaṭer tettwala belli amek i qqaren tura, la gêne, yeɛni, elle est gênée, le fait, yeɛni, neṭwen leḥwaǧeb-agi, texdem akkagi cwiya, ukan tban ccɣel tesɛa leḥwaǧeb, maɛlic wagi. Xaṭer wagi, amek i qqaren lɛulama, mačči تغيير خلق الله, yekcem ara di nnamiṣa u nnawamiṣ-nni akk i d-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, mačči d yiwen, d lḥaǧa yejjinat mliḥ, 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 ḥaǧa k-ijjinin mliḥ, aṭas iberdan d-nenna, taqcict, lḥaǧa tt-ijjinin vraiment deg wudem-is, tesqeɛd-it akka neɣ terna-t, ulac walu fell-as wannect-a. Aseqsi aneggaru i d-tefka weltma-tneɣ dima Ǧaziya, tenna-yak ma tekcem la douche a ccix, tettdekkir akka, tettɛawad ttesbiḥ, acu d-yenna ccreɛ di temsalt? Tura, imukan anda tella nnajasa, d'abord ilaq ad nferreq di amkan umi neqqar nekkni beyt rraḥa, beyt rraḥa, neɣ amkan anda yiwen ad iruḥ ad ixdem aman n tasa, winna, dinna iḥrem. Ilaq ara d-tdekreḍ Ṛebbi sebḥanu deg umkan-nni, axaṭer amkan-nni yella deg-s ayen ineǧsen, yella ayen yumsen. Ama imukan nniḍen irkelli, acu d-iqqimen? Iqqim-d la douche, anda yiwen ad icucef kan, dagi mekruh a lɛulama, mačči ḥram, am anda i d-nenna yella nnajasa, walakin mekruh, ɣef ayɣer? Axaṭer yiwen ad ikkes lqecc-is, ila ɣer dalika, yezmer ad d-yini kan ma yebdu, ad d-ikkes, ad d-yini dduɛa, ma yekfa ad d-yini dduɛa-ines, ama ad yettṣebbiḥ, ad yettdekker, mačči d amkan i wakken ad d-idekker Ṛebbi deg umkan-nni. Sin iseqsiyen i d-tefka weltma-tneɣ Linda Ccix, ur ḥṣiɣ ara ma tfehmeḍ amek ilaq lḥal, ssarameɣ kečč teṭṭfeḍ-d aseqsi, tenna-yak tamɣart-is, amɣar-is yewweḍ leɛfu Ṛebbi, qbel ad yemmet, iruḥ ad s-yebru, ad s-iɛawed, ad s-yefk idrimen. Yewweḍ leɛfu Ṛebbi, tura tettaɣ, txeddem lekwaɣeḍ, tettaɣ ɣef umɣar-agi idrimen, acu d-yenna ccreɛ di temsalt-a? Tagi n awal, yeɛni xas ur tt-nefhim ara, lameɛna tettwafeṣṣel s lqanun. Ɣef ayɣer? Axaṭer ma yella argaz, nehder-d fell-as di ddurt i iɛeddan, argaz ma yella yebra-yas i tmeṭṭut-is, tuɣal mačči d tameṭṭut-is, ur yeǧuz ara tameṭṭut-agi ad texdem lekwaɣeḍ ad tawi idrimen n urgaz-is, xaṭer yebra-yas. Ahat yebra-yas kan s wawal. S lkaɣeḍ kada. Ɣef wannect i d-nenna ma yella. Ma yella d-nenna, nenna-d ma yella. Ma yella ur s-yebra ara, neɣ yebra-yas yiwen ubrid, mbeɛd yemmut, lmeɛna-ines mazal di lɛidda, lmeɛna-ines mazal tesɛa lḥeqq fell-as. Mbeɛd texdem lekwaɣeḍ irkelli, wagi iǧuz d idrimen-is, u lḥalal, ɣef ayɣer? Axaṭer ṭṭalaq-agi qqaren-as ṭṭalaq rǧaɛi. Ṭṭalaq rǧaɛi, yebra-yas yiwen ubrid kan, mazal-itt d tameṭṭut-is, mbeɛd yemmut, mazal-itt d tameṭṭut-is. D'ailleurs, wagi yella lferq gar rubbama lqanun akked ccariɛa. Ccariɛa yeqqar-d yettferriq gar tamsalt n lɛidda. Ma yella mazal-itt di lɛidda, tameṭṭut ad tewret ar urgaz-is, ma yella yemmut di la période-nni umi neqqar lɛidda. Ɣef ayɣer? Axaṭer ṭṭalaq rǧaɛi, mazal-itt d tameṭṭut-is. Mazal-itt d tameṭṭut-is. Ma yella yebra-yas tlata tlata iberdan, ad nwali mbeɛd acḥal, amek, yeɛni, xaṭer llan sin ṛṛayat deg wannect-agi, yella ṛṛay i d-iqqaren belli ad ilaq ad ttwaferqen f tlata yegguren, llan wid d-iqqaren la, la, ma yella tlata iberdan tuɣal mačči d tameṭṭut-is. Wagi ɛla ḥsab sin ṛṛayat-agi, ad neftu u lqanun, ad nwali mbeɛd acu d-yenna lqanun. Donc dagi c'est une question, ad nwali lekwaɣeḍ-agi, ad nwali amek i s-yebra, ad nwali. Ur nezmir ara ad nefṣel deg-s tamsalt-agi tamezwarut. Aseqsi wis sin i d-tefka ccix ɣef tẓallit, hat waqila ma tezmer ad tẓall s ibeddi, s tɣimit akka, akka tnekdawin. Tenna-d tamezwarut, ma fehmeɣ nekkini, tehder-d ɣef dduɛa, est-ce que yustajab dduɛa-ines? Yeɛni, ma tedɛu dduɛa, tẓallit, ma tekfuḍ, neɣ pendant taẓallit, ma yiwen yella, ddeɛwat, Rebbi yenna-d: "ادعوني أستجب لكم". Yeɛni, dduɛa, yiwen, qqaren-d lɛulama, dduɛa huwa d lɛibada, d lɛibada, lɛibada tameqqrant, ddeɛwa. Ddeɛwa d lɛibada, amzun yiwen yettẓalla. Donc tzemreḍ ad tedɛuḍ di tẓallit, amek i d-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: "أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثروا فيه الدعاء". Ddeɛwa akk-nni yelhan, ilaq ma yili yiwen ay yettẓalla u yerra aqerru-s di lqaɛa, iseǧǧed i Ṛebbi subḥanu, ddeɛwa tettaweḍ, Ṛebbi yettastajab-d, wagi d lmeɛna-ines, ṛṛeḥma n Ṛebbi tqerreb-d ar ɣur-s, f annect-agi ilaq ad ikter ddeɛwa, ma yili isuǧud. Dduɛa kadalika yelha ma tekfu taẓallit ad yerfed ifassen-is i Ṛebbi subḥanu, u yusa-d di lḥadit belli k Ṛebbi yettsetḥi i lɛebd ay refden ifassen-is ur s-d-yestajab ara. Yettsetḥi, xaṭer ad trefdeḍ ifassen-ik, Ṛebbi yettsetḥi ur d-yettǧawab ara. Ad trefdeḍ ifassen-ik ma tiliḍ weḥd-k, ad k-d-yestajab Ṛebbi. Ddeɛwa tani ma tiliḍ deg yiḍ neɣ ṣṣbeḥ tafejrit, mi teẓẓuleḍ ṣṣbeḥ, ad ternuḍ ad tedɛuḍ taẓallit ulaḥedd beɛd ṣalat lfejr, ad tketreḍ ddeɛwat, yeɛni Ṛebbi subḥanu ad k-d-yestajab. U ncallah ad as-nedɛu i tinna, i weltma-s-nni i d-yenna, dɛu-yi-d ass-agi n lǧumuɛa, ncallah ad as-nini Ṛebbi ncallah ur kem-yesseḥram ara s lmektub-im, ncallah lmektub-im iqerreb-d, ncallah ad t-id-yesqerreb Ṛebbi subḥanu, ncallah Ṛebbi ad kem-id-yerzeq s zzewǧ ṣṣaleḥ, ncallah. Ncallah. Nruḥ ad neṭṭef asiwel n Samya. Samya, azul. Axir fell-awen. Axir a weltma. Axir a ccix. Axir, lɛafiya, axir. Nekkini sɛiɣ tlata n yisteqsiyen. Anɛam, amezwaru. Amezwaru, en fait, nesɛa idrimen akka, nettarra-ten de côté. Après, zik ur ẓriɣ ara belli ilaq ad tɛecreḍ ɣef yidrimen i tesɛiḍ de côté. Du coup, après, kkseɣ-d akk, c'est-à-dire kkseɣ-d ayen fi cfiɣ akka gini. Après, tura deg useggas-nni n yilindi, ttekkseɣ-ten-id, est-ce que iǧuz ad ten-fkeɣ i wergaz-iw, axaṭer nekkni yettɛeggicen. Umi t-tefkeḍ? I yimɣaren-iw, i yimawlan n wergaz-iw. Donc, bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que iǧuz, ma daɣen sɛiɣ asteqsi-nni ɣef tẓallit. Est-ce que ma ttɛeddiɣ ad ẓẓalleɣ, tettuɣ aṭas i tẓallit-nni, ur sɛiɣ ara aṭas lxucuɛ. Acu tettuḍ, acu tettuḍ? À chaque fois, ma ɛeddiɣ akken ad xedmeɣ akken rrukuɛ, meḥsub ccɣel, tout le temps qqareɣ-as ttuɣ ur d-nniɣ ara اللهم ربنا, ma kan ad trekɛeḍ akka gini, ad d-iniɣ ربنا ولك الحمد. Toujours qqareɣ-as ur t-id-nniɣ ara, du coup, tikwal ttɛawadeɣ, tikwal, à chaque fois, ama xedmeɣ sujud ssahw-nni uqbel ad kfuɣ taẓallit. Asteqsi aneggaru, c'est que nekkini sɛiɣ l'allergie. Allergie à le pollen et tout, donc à chaque fois sɛiɣ le nez qui bouché. En plus, d'ailleurs, sɛiɣ une sinusite. Ẓriɣ ara comment ça s'appelle, amek i tt-qqaren s teqbaylit. Maɛlic. الجيوب الأنفية, voilà. Donc, à chaque fois, mi ara ttẓallaɣ akka lqaɛa, sɛiɣ aṭas, qerḥ-iyi uqerruy-iw, donc xedmeɣ-d akk les scanners, xedmeɣ-d l'IRM, puis donc après, nniɣ-as i ṭṭbib belli deg wasmi kan akka i bdiɣ taẓallit-agi, parce que j'avais pas longtemps tt-bdiɣ. Après, yenna-yi-d il faut éviter, la sinusite-agi ur tḥemmel ara yekna lqaɛa. Donc, j'ai essayé de parler asmi sliɣ i yiwet tedwilt, dɣa akka i ṛṛadyu-agi, thedreḍ-d, tennuḍ meḥsub nezmer ad d-nẓer s ibeddi. Donc, du coup, rrukuɛ-inu d sujud-inu, xeddmeɣ rrukuɛ s snat akka cṭuḥ aqerruy-iw, i wakken ad éviter ur yettqerriḥ ara uqerruy-iw. Après, diɣen ad stenǧiɣ, diɣen ad stenǧiɣ akken xeddmeɣ am akka wanzaren-iw, xeddmeɣ am akka listincaq-nni. Donc, xeddmeɣ kan tayammum, parce que chaque fois mi ara xeddmeɣ aman wanzaren-iw, ttbuciyen wanzaren-iw, ḥaca après ttneffiseɣ deg uqemmuc-iw. Donc, bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que iǧuz akkagi, neɣ ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ, parce que tout le temps ur lliɣ ara akken, ur lliɣ ara bien deg uqerruy-iw, meḥsub mi ara ttxemmimeɣ akka qqareɣ taẓallit ur tewwiḍ ara, ahat akka. علما أنه nniya-inu ttẓallaɣ normal, lḥemdullah, yehda-yi-d Rebbi, voilà, ad yehda Rebbi akk fell-ak d lɣaci-nniḍen. Tanemmirt a Samia, qqim did-neɣ s ttawil n ṛṛadyu, ad d-tesleḍ i tririt ɣef iseqsiyen. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, Wasila. Wasila, azul. Alo. Azul a Wasila. Axir fell-awen. Merḥba yes-m, aseqsi-m a weltma. Ala, labas akk i tellam? Lḥemdullah, ad kem-iɛuzz Rebbi. Ah, bɣiɣ ad seqsiɣ ccix-nni. Tin ɣur-m. Parce que smeḥseɣ ǧmaɛ-nni iɛeddan. Anɛam. Ṛuḥ d tin i d-iseqsan les questions ɣef wergaz-ines, ɣef Remḍan. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ. Anɛam, aseqsi. Argaz-agi ur yettamen ara akk isem-is Muḥemmed Rasulullah ɛalayhi wa sallam. Bɣiɣ ad k-iniɣ, deɛɛu-yas aman ad t-id-ihdu Rebbi. Incallah. Juste akken ad yaweḍ Remḍan, iḥerm-iyi ad ẓalleɣ, iḥerm-iyi ad uẓumeɣ, ay qqar mi d ad tẓalleḍ kemmini, ay qqar nekk ad cerkeɣ weḥd-i. Ay qqar tura kemmini xtar Remḍan neɣ taẓallit, neɣ nekk ad ɛiceɣ weḥd-i. Tura ha efk-iyi-d la réponse, a ccix, efk-iyi-d la réponse amar ad d-afeɣ iḥelli-w. Parce que tawaǧǧa ur zmireɣ ara ad tt-ǧǧeɣ, parce que sɛiɣ dderya. Fehmeɣ-kem. Ḥaǧa n win ixeddem lwaǧib-ines, iqeṭṭu-d s axxam-is, yettmuqul arraw-is, ur yeǧǧi ara arraw-is, mais à part Remḍan-agi akked taẓallit-agi yugi-ten. Imi qqaren nekkini ur ḥwaǧeɣ ara ad d-awiɣ s axxam-iw, ur ḥwaǧeɣ ara. Tura ini-d tura, ma d uẓameɣ Remḍan-agi, neɣ ad ṣeddqeɣ s ufras. Tanemmirt, tanemmirt a Wasila, tanemmirt tameqqrant, qqim-d akka yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Ad nerr ɣef Samia ccix d-yefkan tlata iseqsiyen. Nekk nesɛa kra n yedrimen, nekk qbel ur ssineɣ ara 10-agi neɣ zzakat, d acu-t, nekk simi ssneɣ, tuɣal d teksi mumi tecfa. Neṣṣaḥ tamezwarut, lḥemdullah, yeɛni yiwen yella zik ur yeẓra ara, asmi yeẓra. Mazal yiwen useqsi, ccix, tenna-yak idrimen-agi ma yejjuz ad ten-tefk i imawlan urgaz-is. Tamezwarut, bɣiɣ ad d-nini belli weltma-tneɣ Samia, le fait, yeɛni tuɣal teẓra anda yella ccreɛ, tuɣal ar ɣur-s, dagi i ilaq ad yexdem yiwen, ar idrimen-nni, axaṭer yuɣal d ṭṭlaba n Rebbi subḥanu, dayn Allah, fa dayn Allah aḥaqqu an yuqḍa, ur teǧǧi ara akkenni idrimen-is, ad s-tini tura tuba, la, tuɣal ar idrimen akk i tesɛa, tekkes-d ayen i ilaqen n zzakat, n leɛcur, d ayen n imeɣban, mačči d ayla-s, d ayen ilaqen ad iruḥen ar lfuqara u lmasakin u ibn sabil wa ɣayrihi min laṣnaf-nni, tura tebɣa ad twali, hal tara iǧuz ad ten-tefk i imawlan n urgaz-is, ma yella xuṣṣen, ma yella xuṣṣen, xuṣṣen vraiment, yeɛni ur ufan ara acu ad ččen, ad sen-tefk, maɛlic. Lmuhim, ccerṭ lasasi-ines ad ilin d imeɣban, ad ilin lfuqara u lmasakin. Laxa ad ilin sɛan, bɣiɣ, yeɛni, i wakken ad rnuɣ ṣṣila akked-sen, ad sqwiɣ ṣṣila, ad ruḥeɣ ad sen-awiɣ, yeɛni, kra n lumuṛ i d-aɣeɣ s idrimen-agi n zzakat. La, ilaq ad nefhem annect-agi belli zzakat ilaq ad truḥ ar imeɣban, ar imeɣban. Mbeɛd tura ma yella lwaldin-agi n urgaz-is xuṣṣen, fa sɛan aǧer, aǧrayn, aǧer ṣṣila, ad ternu ad tqewwi ṣṣila, u laǧer n zzakat. Zzakat ad tawi laǧer fell-as, d lwajeb, u ad ternu ad tawi, yeɛni, lḥasana, xaṭer wigad-agi d les parents-is, les parents n urgaz-is, d lwaldin. Ma yella ur xuṣṣen ara, ur iǧuz ara. Tefk i wigad, yeɛni, xuṣṣen. Aseqsi wis sin ɣef tẓallit a ccix, tenna-yak tettuɣ di tẓallit ur ttxecciɛeɣ ara amek ilaq lḥal. Tura atan tǧaweb-d iman-is s yiman-is. Tenna-d belli ma yella tettuḍ, matalan, ur ẓriɣ ara ma nniɣ-d samiɛ Allahu liman ḥamida, ttuɣ acḥal iberdan, Allahu akbar, i rruku neɣ ssujud, ad xedmeɣ sujud ssehw, ay uqbel ad sellmeɣ, ad rnuɣ ssejdatayn, xaṭer ttuɣ ur ẓriɣ ara est-ce que nniɣ-ten-id neɣ ala. Akken ad texdem sujud ssehw lqabli, uqbel ad tsellem, ad d-ternu snat n sseǧdat. Snat n sseǧdat-nni, ça remplace ayen i tettu, neɣ ayen i twala, balak ur tent-id-tenni ara. Ama subḥana Rabbi lɛaḍim, ama subḥana Rabbi l'aɛla, ama samiɛ Allahu liman ḥamidah, ama Rabbana wa laka lḥamd, ugad akk ma t-id-tjemɛeḍ ar imusnawen, sin tlata ma tettuḍ akka, ilaq-as, effectivement, ilaq-as sujud ssehw. Ma yella yiwen ubrid kan, subḥana Rabbi lɛaḍim, tenniḍ-t-id, mi ẓriḍ, tenniḍ, mi ur ẓriḍ ara ma tlata iberdan, neɣ sin iberdan, dagi maɛlic, ulac acu yellan fell-ak. Ma yella tettuḍ sin iberdan d wa, wis tlata iberdan, samiɛ Allahu liman ḥamidah, ma t-id-tjemɛeḍ, tafeḍ waḥed tlata iberdan n lumuṛ, dinna ilaq, effectivement, ad txedmeḍ sujud ssehw lqabli, uqbel ad tsellmeḍ ad d-tawiḍ sseǧdatayn. Dima ɣef tẓallit a ccix, deg weltma-tneɣ Samiya, tenna-yak sɛiɣ kra n lehlakat, tenna-yak neɣ ad nebdu qbel s lwuḍu a ccix, nek sɛiɣ l'allergie, nek bac ad tiviti aman-nni ar inzaren-is tbucin, nek xedmeɣ tayammum. Ma yeǧuz neɣ xaṭi, sɛiɣ kra n lehlakat, yenna-yas ṭṭbib éviter. Tura tamezwarut bac ad truḥ ar tayammum di tẓallit ɣef inzaren, wagi ala, ɣef ayɣer, axaṭer inzaren tura ça fait partie n wudem. Madam udem, yeɛni, llexs, lexsen cwiya, inzaren cwiya akkagi, udem yellexs, mačči obligé, mačči ad kecmen waman daxel yinzaren-is. Ce n'est pas une obligation. Maɛuc ferḍ min lfara'iḍ. Lferḍ i d-iḍker Rebbi subḥanahu d udem, udem-agi d anzar sufella. Wagi mu qqaren udem, irkelli udem d wanect-ayi. Allen sufella, aqemmuc mačči si daxel. Wagi, ça fait partie n ssunan i d-iḍker Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ama listincaq, ama listinthar, ama bac ad teǧǧ lwuḍu ɣef lajal wagi, nekkni, il vaut mieux ad twali amek ur tetturu ara iman-is, ma teǧǧ lwuḍu amek yella. Ur tettruḥ ara ar tayammum ɣef lajal annect-a. Lameɛna ma twala vraiment tetturu-tt, même kan kecmen cwiya kan n waman ar inzaren-is cwiya kan, tuɣa tehlek, tuɣa chaque fois i lehlak, dagi ad truḥ ar tayammum. Atan wagi iban, truḥ ar tayammum. Wagi min ḥayt lwuḍu. Ama min ḥayt, yeɛni, ssujud, sseǧda. Effectivement, nekkni daymen nettawi-d lḥadit-agi, d-yenna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma yella ur tezmireḍ ara, ma yella ur tezmireḍ ara ad tẓalleḍ s ibeddi, ad teqqimeḍ, wagi ur tezmireḍ ara. Tazmert-agi, mačči d nekkini ad d-iripundin fell-as, mačči d nekk syagi, xaṭer kul yiwen tt-yeẓran iman-is, ar imusnawen, yal amdan yeẓra iman-is, ma yella ur yezmir ara. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d akka, win ur yezmiren ara, lḥadit-agi d-yusa, win ur yezmiren ara ad iẓall s ibeddi, ad iqqim. Win ur yezmiren ara ad iqqim, ad iẓẓel ɛla lǧenb. Ad ibuǧi kan cwiya, ama d-tiniḍ aqerruy-is, ad ixdem quelques mouvements, un ou deux mouvements, i wakken ad iḥedded umi neqqar rrukuɛ u ssujud, ad ilin différents, yiwen kter n wayeḍ. Ssujda tili teɣleb cwiya rrukuɛ, ama yella d iɣimi, ama yella, yeɛni, yeẓẓel. Ma yella yezmer cwiya akka i t-yesteqraḥen, mačči aṭas, neɣ acu, ad iẓẓel normal, ad iẓẓel normal. Ssujud daɣen, yezmer yiwen ur yettɣimi ara aṭas di sseǧda. Ma yella iwala iṭurru-tt, mi yezmer ad tuɣal tseǧǧed, ad d-tuɣal rapidement, mi qqaren akka tura. Axaṭer kul ma, ama d-tiniḍ umur-agi ar imusnawen, ad t-tekkseḍ cwiya cwiya. Mais mačči ɣef tikkelt ad s-tiniḍ ay ad ruḥeɣ ar iɣimi. Non. Neɣ ad ruḥeɣ ar, ad ẓẓleɣ, axaṭer isqaṭ l'arkan-agi, mačči akkagi kan ad tesseɣliḍ umi neqqar ibeddi, xaṭer d lferḍ di tẓallit, tibeddit-agi, lfat ad ibeddi yiwen, d lferḍ, a lɛulama. F annect-agi imusnawen qqaren-d, ur ilaq ad teǧǧeḍ rrukuɛ, neɣ ssujud, neɣ lwuquf, lqiyam, arama kan d tamara i k-yerran thelkeḍ n ṣṣeḥ, ur tezmireḍ ara. Wagi ad iẓẓal amek i yezmer, lmuhim ur yettaǧǧa ara taẓallit-ines. Aseqsi aneggaru, ccix, weltma-tneɣ Wasila, ɣef urgaz-is, ccix, nek ur yettamen ara s Muḥemmed, alayhi ṣṣalatu wassalam, nek iḥrem-iyi ad ẓalleɣ, neɣ ad uẓameɣ deg uxxam, nek amek ad xedmeɣ, ma ṣeddqeɣ ssufra-is? Tura, nenna-d nekni, awal-agi mačči i tmeṭṭut-agi mu ilaq, i urgaz-agi. Ayɣer? Axaṭer nenna-d yiwen ad tura ad iẓẓal, neɣ ur yettẓalla ara, neɣ ad d-yini awal-agi ur ttamneɣ ara s wa, neɣ wagi netta yeɛna-t netta. Lameɛna ad d-tiniḍ keččini, ad s-tiniḍ i yiwen kečč ur tettẓallaḍ ara, kemmini ur tuẓameḍ ara, wagi d lǧahl, lǧahiliya-tagi, d lǧahiliya yekfa lmefruḍ lweqt-is, iɛedda lweqt n lǧahiliya-agi anda s-tiniḍ i yiwen, wagi, nekk ma sliɣ yiwen akkagi, anawal ttmektiɣ-d asmi Abu Jahl i s-iqqar i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iqqar-as ur tettẓallaḍ ara. Wagi d nnbi, d nnbi, yesɛa lqewwa, yezmer Ṛebbi ad issenger lɛebd-nni, iqqar-as ur tettẓallaḍ ara. Ṛebbi acu s-yenna? Yenna-yas wasjud waqtarib. Yenna-yas ya Muḥemmed, ur ttaɣ ara awal, ur ttḥessis ara, sǧed. Xaṭer tdexleḍ iman-ik d umdan nniḍen. Di ccɣel tin n Firɛawn, asmi tɛeddaḍ lḥurriya-inek, tuɣal ɣer tilelli n wayeḍ. Asmi Firɛawn, wigad-nni t-itebɛen, yeɛni umnen s Musa. Ini-asen tumnem uqbel ad wen-d-iniɣ. Amek yiwen, ama yenna-ak bac ad tamneḍ, neɣ ad k-d-ini ur ttamen ara, kečč ad s-tiniḍ ah, neɣ ala. Ka'annama liman yeḥwaǧ, mu neqqar une autorisation. Il y a pas d'autorisation dinna bac ad amneɣ s Ṛebbi sebḥanu. Ṛebbi sebḥanu i d-ixelqen kulci. Ṛebbi atan deg wul-iw, ddin atan deg wulawen-nneɣ, lḥemdullah, nekkni d inselmen, Leqbayel akk d inselmen, wagi c'est des cas particuliers, d imecṭaḥ kan i yellan di la société i igan akka. Wagi dagi, tura nettat ad tḥewwes i wakken ad t-id-tesqerb ar ɣur-s, belli hiya leḥsan, s lmuɛamala, yeɛni ilaq ad twali amek ad taweḍ ar wul-is, ad taweḍ ar ubrid, u ad tesketter aṭas, aṭas ddeɛwa ar Rebbi sebḥanu, axaṭer ulawen n lɛibad irkelli atna deg ifassen n Rebbi sebḥanu. Amek i d-yusa di lḥadit: قلوب الناس بين أصبعي الرحمن يقلبها كيف يشاء. Rebbi sebḥanu ma yebɣa ad d-ihdu yiwen, ad t-id-ihdu. Aṭas n lǧuhal di lweqt n Nnbi ucbiḥ, ad d-tiniḍ mustaḥil, ugad-agi ad tuben, am Ɛumar ben Lxeṭṭab, am igad i yenɣan timgerḍt, kada, walakin Rebbi sebḥanu yerra ulawen-nsen d ileqqaqen, uɣalen-d, ikcem liman deg wulawen-nsen, uɣalen-d tuben-d, kecmen-d ar ddin lislami. Ɣef wannect-agi tedɛu ad tketteṛ ddeɛwat, ama bac ad s-nini ad teǧǧeḍ Remḍan, ur tettaǧǧa ara Remḍan, ur tettaǧǧa ara taẓallit, ad twali amek ad texdem bla ma tewwi-d uguren aṭas s axxam-is. Tanemmirt i Ccix Burbi Ɛebderreḥman, d-yerran ɣef iseqsiyen-nwen. Tanemmirt i wid yeqqimen yid-neɣ. Ttiɛad yid-wen di tedwilt tacraɛit ddurt i d-iteddun.